Benar kan? Sinamati kami man bandu puang kalimbubu kami, si tergelar kalimbubu si empat merga, lanai kam ipilih kami, tapi amin bage gia i bas tegendung rana, pemena lebe iendesken kami man bandu, emkap kalimbubu tua i bas jabu Sitepu mergana. Apai kam enda dalan dung rana nde? Tua bena bas dalan denga ia, e maka man bandu puang kami si mupus erkondangken mami kami beru Tarigan. Apai kam nde? Kalimbubu si mada dareh kepe lebe. Si mada dareh nandangi mama kami Sitepu mergana. Apai kam Sembiring mergana? Kuakap enggo tehndu. Nde. Tendah idilondu, nini Iting, enggo ras kam i rumah bapa. Bengkila Sitepu mergana bibiku, sikap kal ban bulang Sitepu mergana nandangi kalimbubuna. E maka lanai pagi rumah pe Sitepu mergana bage pe nini beru Ginting. Itumpak-tumpakndulah kami, Sembiring mergana, Pancur Batu bage pe Kabung. Teh kami sedekah enda kila, kai tenah kami, minter kal kam hadir i tengah-tengah kami. E maka i bas pelawesen lanai lit ni bulang Sitepu mergana pe bage beru, nini beru Ginting. Ulalah pagi kurang-kurangindu bengkila, bibi. I bas pelawesen nini enda kari duana. Ersadalah pagi arihndu bengkila, bibi, gelah lanai pagi pe rumah ni bulang Sitepu bage pe beru Ginting la teridah. Kam pe sehat-sehat kerina i bas pedadingen nini Iting, ersada arihndu. Enda mbenca banci ikataken kami, i ja akapndu kekurangenndu, kekurangen kami. Enda ula jadi-jadi tama ukurndu. Bage ngenca beluh kami bengkila. Nca enggo itadingken bapa. La iangka kami kai kekurangen kami. E maka iajarindulah kami rusur bengkila, gelah banci kami tetap iarak-arakndu. Bagenda ngenca banci kata si ibelasken kami. Sekali nari ikataken kami, turut erceda ate i bas kelawesen nini Iting kami. Bujur. Enda bas kami Sembiring mergana. Iya. Kami pe kalimbubu Sitepu mergana. Morah kal ate kami mpal. Sebab igejapken kami, bibi si beru Ginting enda beru Sembiring iakap kami di tengah jabu kami. Rikut ras perbahanenna nandangi kami. Bengkila, Karo mergana, bibi beru Ginting sada nioga, bibi beru Tarigan, landek kami alo-alo ras anak dua impal kami. I bas kam lawes, ceda kal ate kami. Bibi, bengkila ertuah sangap. Bagem dage sitik kuturiken jenda sejarah i bas kami Sembiring mergana. Adi nini kami si Empu Sembiring, ertuah sangap kal ia mpal. Nini Bulang erjumpaken nini Beru Sembiring, siwah anak ipupusna, telu dilaki, lima anak diberu. E maka bas paksa enda, nterem kal e me situhuna si nusur bibi Beru Sembiring, nini Beru Sembiring tengah jabundu. E maka i bas paksa enda, nterem kal kam susuruhen kami kerina. Lit kam lebe tading e me i Semangat, pupus bibi, lit i Kalimbaru, lit i Siantar, lit i Rumamis. Enda sada kesangapen kal man kami, maka tuhu-tuhu nterem kal pe kam anak beru kami. E maka bagem ning kami, pal kamus enggo lawes bibi si beru Ginting enda Beru Sembiring kami. Morah kal nge ateta mpal. Tapi bas ate morah enda Dibata kap si erkuasa. E maka megegelah kita ertoto, gelah kita lampas terapul i bas pelandiken bibi si beru Ginting enda, si beru Sembiring kami tengah jabu kami. Jadi bagem dage ning kami, bibi, selamat jalan kam dahi Dibata Bapa. Mejuah-juah kena, e me turang kami ras ipar kami itadingkenndu i bas kegeluhen enda. Enda me sitik kata i bas kami nari. Bujur man kami, bas kami nari, man bandu protokol, teruskenndu deh protokol. Bibi beru Tarigan, turang beru Karo, enggo pulung kami kerina bibi beru Ginting. Kuga nge ning kami man impal kami e ras turang kami e. Bibi beru Ginting, bibi beru Tarigan, permen bengkilana, persada sada arihndu ras impalndu e kutadingken. Bage nge nindu, bengkila Karo mergana, e maka bage impal Karo mergana. I bas kelawesen bibi beru Ginting, lanai bo kami beluh melasken kata man bandu, Pal. E maka bage, Pal, sehat-sehat kam ras turang beru Ginting. Bage pe bebere kami ras turang beru Karo kerina. E maka bage, bibi beru Ginting. Kuga denga nge ningku deba, bibi. Bibi beru Tarigan. Bengkila Karo mergana. Sehat-sehat sambar gancindu e, bengkila. Selamat jalan, bibi beru Ginting. E maka bage, Pal. Kita nari nge enda siajar-ajar. Selamat jalan. Jumpa kam ras Dibata Bapa. Aku pe bage merbelas. Nterem kami jenda peganci-ganci kami erbelas. Bibi beru Tarigan enda ipelanai nanda Tigan. Bage impal Enggo malem kal ateku ukurna ndai rebbak panindu nge beru e dana. Bagena ndai Ginting enggo ersah ndokel kami kerina ras bibi tengahndu ndai nindu ndai Ginting. Sehat kerina permenta ndai, teman nindu man beru tua ndai, ina ndai Ginting. I bas kami tedis enda, uga makana enda rusur kari idahndu aku bas Ginting Jawak, enda lebe sejarahna, e me erkiteken nai i Gang Liberty kami ras turang beru Ginting enda, sangana aku kitik denga, ia nge si njagai aku. E me sebelah-sebelahen rumah kami ras Bapa Mokel. Enda me dalanna maka kami nai erturang ras kaka enda. Bage pe kenca aku pindah ku Lau Cimba, seh i Lau Cimba, ianggapna nge aku turangna. Jadi, eteh kami pe diri kami, bibi si beru Ginting, bage pe turang kami si beru Ginting, bage pe nandangi turang kami tah pe anak kami si beru Ginting. E makana i jenda me aku ngerana. I bas kelawesen turang kami beru Ginting Iting Sakaria ku Dibata, tuhu ceda dingen aru ateta. Terkhusus nandangi kam Sitepu mergana. Tuhu-tuhu ceda kal ateta. E maka ning kami man bandu kekelengen kami, bere-bere kami. Bage pe kam nandangi kerina bere-bere kami beru Sitepu. Tuhu-tuhu ceda ateta, tapi tek kami Dibata tetap si mereken pengapul man bandu. Megegeh kam, ersada arihndu kerina. E terkhusus nandangi kam kekelengen kami, Bapa Sakaria. Kam gundari jadi bapa. Pengarapen kami, uga marenda jejak bengkila, enda banci tuhu-tuhu, ya, iusihndu, bage pe nandangi kam nande Sakaria. Kuakap pe kam harus ngasup. Harus kam ngasup. Rusur kita ngerana. Ula bage ningku man bandu. E makana pengarapenku, pemindonku man bandu. Kam turang kami, anak kami beru Ginting. E persada-sada arihndu ras Bapa Sakaria, bage pe ras berundu e kerina. E maka tuhu-tuhu kam harus jadi nande. Enda me ia pengarapen kami, kenca sitadingken turang kami beru Ginting enda, kam pe kerina tambah sehat, mejuah-juah kam kerina. Enda me ia bas kami nari, si bas Lau Cimba nari. Ndih. Man bandu kam bere kami. Lanai uli ate kami ermara-mara kuga ulina perbanndu nandangi turang kami beru Jawak. Idah kami kuga tanggung jawabndu guna ngkepkep turang kami. Kuja maka sehat turang si beru Jawak bage kal nge usahandu. Tapi gua ban la kita ngasup ngadep-ngadep turang si beru Jawak mbuat kesehatenna. Erkiteken enggo seh padanna ras Dibata maka la terulangi, la lolo ia las nading kita. E kam bandu kam bere kami, si dilaki si diberu. Adi kune pagi urak atendu keleng nandangi kami. E tambah keleng cedana pagi ate kami si manukur kami. Angari tetaplah keleng atendu. Nasa sitik pagi ate kami ceda nandangi turang kami si beru Jawak. Ka bage bebere mamana. Sangap kam kerina tadingken turang kami si beru Jawak. Mejuah-juah kam kerina. Kami pe mamandu, kalimbubundu. Sehat kerina tadingken turang kami si beru Jawak. Bagenda me kerna kata si gendek enda. Dibata si masu-masu kita kerina si bage mujur. Ina kami pengalih kami si Kabuse. Lanai ula kami kurang kai pe ketua. Ketua. Tapi man bandu, bere kami Kabus. Sada arihndu, bere mamana. Bage pe ras turang kami si Mini. I bas lawes turang kami enda. Ula pernah nandai kari lawes turang kami enda, turang. Mejuah-juah kam, turang. Seh kam ku Dibata Bapa, turang. Aku mesti bere bujur. Suina turang nindu. bagem bebere kami. Sehat kam perani turang kami. Kerina kam turang kami, bebere kami. Sehat kam kerina tan ketua. Uga nari ku ngerana kam tan ketua. Uga nari ku ngerana ketua turang. Turang, turang. Tua, lanai kalon ke turang pin, lanai kena lawan turang. Anu kam anu, mun bere kami, ula kal pagi pelarandan. Turang kami lanai rumah. Gelah ula ceda kal ate kami, bere kami, bage pe turang kami kerina, si la pilih kami. Maka seh kam ku Dibata Bapa turang, mejuah-juah kami kerina tadingkenndu, ape bage ngerak bujur. Man bandu aku beluh ngadu-ngadu ketua. La pernah aku tokanndu turang. Kam si ngelesi ukurku lalap turang beru Jawak. Bibi beru Jawak. Malem kal ate kami turang. I bas perbahanenndu man turang kami. Malem kal ate kami i bas perbahanenndu man bebere kami. Ersada bebere kami ras turang kami kerina turang melala bujur turang beru Jawak. Em pasu-pasu si enggo sialoken melalui ketua enda, nusur man bandu, nusur man banta kerina. Jadi, labo kita bias-bias orang tua, tapi adi enggo kehendak Tuhan, sikataken bujur man Tuhan. Si memang i bas kita pulung, misalna, lanai i je ia, tapi idah kami ia i bas kam kamus. Ibegi kami sora ketua enda i bas sorandu, bas bebere kami kerina. E maka labo ia masap. Lang. Maka malem ate kami. Adi aku dahndu, kami dahndu. Kamus, kam kerina ras turang kami, turang impal kami kerina. Ntah labo kami beluh selaku kalimbubundu ate kami. Sebab idah kami uga kerna perbahanenndu kerna man kami kalimbubundu. E maka ertoto kal kami, ipasu-pasu Tuhan kam kerina. Kesusurenndu ipasu-pasu Tuhan, anak si dilaki, anak si diberu ipasu-pasu Tuhan. Gundari nari reh ku pudi, reh baik nakanenta, rejekita ertambah-tambah, reh sehatna kita kerina. Sada nari kal, si ingetlah kerna kai perbuatan si mehuli si enggo ibereken ketua enda man banta. Jage i bas e ngataken bujur kita man Tuhan, si ikuti kerna kai si mehuli si banna. Gelah banci terusken cita-citana si mungkin langa tercapai. Jadi e saja ngenca bas aku nari, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Endi. Maka ning kami, maka sehat kal kam, gelah kam kal pagi ganti sambar turang kami, bage kal ate kami bebere mamana. Maka bagem turang, batas-batasi rukur e, gelah kam pe tauri metua man penggurun kami si ngarak-ngarak kami turang. Bagem bebere mamana. Aku pe labo beluh gedang ngerana sebab kam nge enda mana pulen. Aku pe sedak kal nge kuakap bebere mamana. E maka bagem turang, batas-batasi rukur e turang. Enggo, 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 enggo. I bas perlawes ketua enda, kai kin barenda sikatakenna pedah-pedah man bandu? Em pakekenndu nako, sebab kami erpengarapen. Bagi gelarndu e lah kam nako, enggo lengkap kerina bebere mamina. Kam pe bagena, kami kerina jadi nande. Kam jadi bapa nakku. Kepkep kerina turangndu si nterem e. Ula bandu erpilih bulu. Uga mbarenda ban katua enda bagelah bandu. Maka bagem, sehat kam kerina. Itadingken katua beru Ginting. Katua, tambar kai nge itambarken katua? I ja kam ertenah, i ja kami reh katua. Katua. Kam mus, piga-piga kali terahken kam kal kami kerina, mis kal kami reh. Tuhu, kuidah kami kuga pengelawatenndu bas turang kami, ketua kami, tuhu puas kal, meriah kal ukur kami, labo bandu kurang kai pe, tuhu enggo kuga gelarna. Dibata kal nge kerina meseksa, la kak tertagang kita kesah, bage aku pe sibar bage merana bujur. Gejapkenndulah kekelengen Tuhan reh ku tengah-tengah keluargandu, kam Sitepu mergana ras beru Sitepu. Sap nindu ndai bulang, 2 tahun si lewat me nini Ginting enda keadaan penyakit parah. Tapi rencana Tuhan la i bas wari si e. Tapi kekelengen Tuhan enggo nusur ku tengah-tengah jabundu kerina. Ersada min arih anakku e, bage nina Tuhan. Seh paksa gundari, jenda maka enggo runtung geluh nini beru Ginting enda. E maka nin kami, kalimbubundu, i bas wari si reh enda, ersadalah arindu tetap ras nini si beru Karo e. Kerina bulang. Aku pe labo beluh gelah ngerana, sibarem bujur. E jumpa kam sama turangmu idi. Sehat-sehat kam kerina, sitadingkenndu kerina eti. Terima kasih. Sabna sendah kam enggo teran rupa, pagi kam enggo teran sora, e makana sehken dage luahndu benang sada rupa ku pudi jenazah, man bandu si erjabaten kami, salihkenndu gendangna. Sehken luahndu benang sada rupa, sehken totondu man anak berundu kalimbubu kami. Bagem, bagem buang kami, i bas gosokna luahndu benang sada rupa, man kami si beru Ginting. Toto rupa, ngarayu kerina tepi kalimbubu anak beru kandu, kalimbubu kami Karo mergana. Man bandu si erjabaten kami, salihken gendangku dukui. Man bandu kalimbubu puang kami si empat merga. Ula kam kerina kundul ku jabundu seketeger, sekali luhken kami kalimbubundu puangndu puang si lima merga. Bagem dage puangndu puang kami, si tergelar kalimbubu si lima merga, lanai kam ibelasken kami sada persada. I bas kelawesen mami kami si beru Ginting, enda dalanndu ngerana banna ge katandu, apai kam si ngerana, si pemena lebe bas puang si mada dareh. Jenda erbelas kami, sikebabah dua, e me erkite-kiteken bibi si beru Ginting enggo ngelo i bas wari jerbi. Jadi kami ernolih-nolih rukur sada orang tua lawes nandingken kita, lanai banci la morah ateta. Tapi nen kami ka, kuga kinirsadan arihndu, kam anak beru menteri kami Sitepu mergana. Tuhu malem, malem kal ate kami, kami puang kalimbubundu. Beru Tarigan, Bengkila, Karo mergana, enggo kam ersada kerina. Kami pe anak-anakndu tadingkenndu ersada kerina. Maka alu bage, kam pe natap kuta kemulihndu nari. Malem atendu, i ja da kinirsadan arih kami, kerina kami anak-anakndu. Selamat jalan, nterem kal kami jenda puang kalimbubundu, pegancih-gancih kami erbelas. Bujur man banta kerina. I ja i bas penuturindu, Karo mergana anak beru menteri kami anak berundu. Mehuli akap kami, sikap pe akap kami kerna pengajarindu. I jenari ning kami, tambah-tambah kesehatenndu kam anak beru kami Ginting Jawak mergana. Jenari nandangi kam anak beru menteri kami Karo mergana. Jenda kami ngerana, erdandanken beru Jawak si mebere Tarigan Silangit. Situhuna lanai bo kami min beluh ngataken kata pedah nandangi kam. Terlebih tangkas idah kami kam kerina Sitepu mergana. Maka kami pe tek janah yakin kami, kam enggo megegeh i bas erkiniteken, i bas si ndai enggo beluh kam ngamper-ngamper pusuhndu kerina bage me iakap kami. Saja ngenca anak beru menteri kami Karo mergana, i bas enggo lawesna si turang beru Ginting enda, tetap dage kesadan arihndu, ipukpukndu, ning kami tambah-tambah kesehatenndu arenda kepudi, bage pe ras rejeki si simpar nandangi kam kerina bas wari-wari ni surga enda. Enda me si kata si banci belasken kami nandangi kam bas paksa enda. Nterem kami enda si biak kalimbubu pegancih-gancih kami ngataken kata. Bujur. Ikataken kami melala pe bujur man bandu, em anak beru kami, Jawak mergana. I bas kersadan arihndu tuhu-tuhu malem ate kami, i je la teridah kami kalimbubundu la beluh, bas kinirsadanndu e i je kapken kesangapen man kami kalimbubundu. Geluh kam ngaturken, ngajarken em anak beru menteri kami Sitepu mergana, i jenda maka kami pe ertoto man bandu em man bandu ka, anak beru kami Jawak mergana, sangap kam encari, mejuah-juah kam kerina, sehat-sehat jenda nari pe terus ku pudi wari. Makana kam pe tetap ersehatna kerinana, jenari Tuhan si masu-masu pendahinndu, tetap ibereken Dibata kejuah-juahen kesangapen man bandu, gelah reh malemna pe atendu, reh malemna pe ate kami, natap-natap kam ku pudi wari enda. Tuhan si masu-masu kam, bujur ras mejuah-juah. Maka enda me dalanna banci kita seh ku rumah bapa. Jadi, ning kami man kam, keluarga Sitepu mergana ras Jawak mergana, enda siikhlaskenlah i bas kelawesen kaka beru Ginting enda. Sebab keleng ateta, kelengen kepe ate Tuhan. Jadi enggo idah kami usaha i bas kam ngepkep nande kekelengenta enda. Uga usaha enggo ibahanndu, tapi enda me icidahken Tuhan, makana Tuhan kap si mpuna kegeluhenta. Jadi ning kami man kam kerina anak beru kami, makana i bas kelawesen kaka beru Ginting enda, tetap kita erpengendes man Tuhan, maka Tuhan si mereken pengapul man banta kerina. Jadi, terpuji Tuhan i bas paksa enda. I bas perberkat kaka tua si beru Ginting Impal, bage man bandu bebere kami Sitepu mergana. Tuhu kaka tua enda enggo mencawir metua, janah idah kami pe labo kai kurang kai pe turangta si beru Jawak iban kam Impal. Bage pe man bandu bebere kami Sitepu mergana. I bas si enda, bujur kal kataken kami man bandu anak beru menteri kami. Sehat kam, bebere mamana, i bas kaka tua enggo ngobah ngelu i bas wari si sendah. E maka kaka tua, turang beru Jawak, selamat jalan. Pinter dalanndu ku surga, jumpa kam ras Bapa i surga. Jadi, aku pe labo ngedangsa ngerana, sibar bagem, bujur sehat kita kerina. Setuhuna kelawesen anak beru menteri kami si beru Jawak enda, morah kal ate kami nandangi kam Jawak mergana. Sebabna, ntah piga-piga dekah kaka tua enda i bas keadaan la sehat, labo kam lit tersinget nandangi kami puang kalimbubundu. Seharusna min ndai tersinget kam nandangi kami. Maka lit denga nge tanggung jawab kami guna ndahi si beru Jawak enda, i bas ia kurang kal sehatna. E maka enda nari ku pudi, tetaplah kam erlajar. Ola lupa kam nandangi kami Gersang mergana. Bage pe anak beru menteri kami, Sitepu mergana. Ola kal sangkut ukurndu bebere mamina. Aminna kami la reh ndahi kaka tua enda i bas keadaan la sehat. Saturna harusna min ndai kami reh denga ercakap ku rumahndu. E maka labo tus. Morah ndai morah kal ate kami. Tapi erkite-kiteken beru Jawak enda cawir ia metua. Idah kami nterem nge kam beru Sitepu ras Sitepu mergana. Labo kami kepaten, tapi reh teremna si ngarak-ngarak kami Gersang mergana nangku. Bagem pemindon kami. Bagem Jawak mergana ajarindu Sitepu mergana enda nandangi kami. Mejuah-juah kerina, seh sekolahna kerina nakku. Ijujuri Dibata pagi, terulin sikerajangenndu Sitepu mergana. Tetap ajarindu kami, anak berundu, gelah iteh kami kuga nari si mehuli nandangi kam, kalimbubu kami, Tarigan mergana, apai pe la ipilih kami. Bagenda me kata si gendek enda, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Anak beru menterindu Sitepu mergana, bage pe anak berundu Jawak mergana, tambah-tambah kesehatenna, jumpai rejeki, cawir ia metua kerina, man temanndu si ajar-ajaren. Dage idah kami lit ibabandu luah, benang si sada rupa, dagangen bentar, bas paksa enda me enggo kap isehkenndu ku peti jenazah mami kami si beru Ginting, sehken totondu ras pasu-pasundu, gelah anak beru menterindu ras anak berundu pe mejuah-juah ia tadingken mami si beru Ginting. maka man bandu kalimbubu kami bas nusur-nusur materku enda. I bas jam persirang-sirangen kalimbubu, idah kami enda lit luahndu benang sada rupa. Nandangi mami beru Ginting, enggo banci benakenndu dalan i anjar-anjar. Sehken totondu man Dibata, sehken totondu man mami beru Ginting. Enggo banci salihkenndu. Puasi kalimbubu. Tatap sekali nari rupa mami Ginting. Bage kalimbubu kami. Puasi tatap sekali nari rupa mami beru Ginting. Pagi enggo kita telen rupa. Gelah mejuah-juah kal kita di kami enda. Bage-bage kalimbubu puas lara puasa. Erkite-kiteken waktu tapi ngeno ngasak. Perdua-dua ukur kerina. Ola banci tolosi kami acara selanjutnya. Ertinggal-tinggal kami buku gendang. Reh kari buku gendang. Si dabuh kari bas. Man banta kerina anak beru Karo mergana, si kenjahe kenjulu si terpertengna, la ketadingen anak beru menteri si ngukuri kerina. I bas kata tenah mami beru Ginting enggo lawes nadingken kita kerina. I bas ciger warina nai enggo me kita erbelas. Lanai bo lolo sirang nai me kita ernande ari. I bas si enda tampak denga kita kena beru Sitepu mergana. Malem ate mami beru Ginting. I bas njupai perpadanen asuh ku Dibata. I bas gendang anak beru. Cawir kal mami beru Ginting enda metua. Enggo nterem kempu-kempuna ente-entena. E maka ate kalimbubuta Sitepu mergana i bas jam kerben enda wari persirang-sirangen enda. Bekas nancari enggo pulung. Lanai kita si ngerana-ngerana. Bagem si ban totota kerina, rikut jamta pe enda enggo ngasak. Melala kal bekas mami enda ncari enggo pulung kena. Bas jambur enda me tungtung Sitepu mergana man banta kerina. Gelah ngaloken rejeki kita kerina, pasu-pasu bas kalimbubu nari. Bagem ninta man banta kerina anak beru Karo mergana Sitepu mergana. Ola si kitik-kitik ukur, bagem ning kami. Mami, bas salih kari gendang e, sisehken kari sura-sura enda, je makana salih gendang, je kari ban kalimbubuta enda sura-surana, sikap kita kerina, mango merandal. Ya, man bandu si erjabaten, salihken gendang. Enggo malem kal atendu mami. Enggo kami kerina pulung anakndu, anak berundu. Baba kami, luah kami, benang sada rupa mami. Enggo kam jumpa ras mama Sitepu mergana. Tadingkenndu kami kerina anak berundu. Sehlah kam ku Dibata Bapa i Surga. Kami pe mejuah-juah kerina anakndu mami. si enggo nehkenca surut kita ku belakang. Gelah reh kalimbubunta enda kari ndahi kita. Ya, surut. Surut, surut kita. Kembali ke tempat. Si ma lebe anak beru menteri. Ya. Seket kita surut, surut kembali ku inganta. pertuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan mulai genduari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate. Gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate, si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si jadi kata pengapul man banta, ibuat kami i bas Injil Matius bindu 11, ayat 28 seh 30. Matius 11 ayat 28 seh 30, bagenda nina Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari, sabap Aku melias janah meteruk ukurKu. Alu bage idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mbabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap. Sehna i jenda. Kekelengen i Tuhan, seh asa detik enda, kematen e jadi salah sada kebiaren nandangi kerina kita si nggeluh denga. E maka guna menghindari kematian, kai pe silakoken gelahna ola mate. Tapi si jadi pertanyaan, litkah jelma i pertibi enda ngasup mpertahanken kegeluhenna alu la mate? Jawapenna, la lit sada pe si ngasup mpertahanken kegeluhenna bas doni enda. Kerina pasti mate. E maka, i bas kita mate, tentuna lit i je kecedan ate. Kecedan ate enda, enda pusuh perpanna. Beda ras latih daging. Adina latih daging, istirahat kita, selesai, mulihi gegehta. Gegehta e mulihken. Tapi adina pusuh e si latih, ukur e si latih, maka enda sangat susah untuk membalikkenca. Tapi apakah memang susah? Adi erceda ate kita, susahkah erbanca kita terapul? Nandeta enda dah kam cawir metua. Seumpama lit kalak ngerana man banta, "O teman," nina man banta, "piga nge atendu umurndu nggeluh bas doni enda?" Bage ning kalak nungkun man banta, apakah kita lit menjawab dengan angka 60, 70, 80, atau seh 100? Kuyakini e, sada kelkel pe labo lit kita menjawabsa dengan kata angka. Tapi kai dage akapndu si jawab? Asal cawir metua enggo banci. Cawir metua enda sangap. Nande kekelengenta enda gua kira-kira? Cawir metua. Enggo sai dahinna. Akhir-akhir enda sakit ia. kuidah uga kam nehken kekelengen keluarga Sitepu mergana man nandeta enda. Litkah bandu kurang? La lit bandu kurang. La nge kam sangap. Aminna pe kita sangap, lo ka banci la ceda ateta. Tapi kecedan ateta ikataken Yesus i bas Matius 11, "Marilah kam si latih janah beraten. Dingen baban si Kutamaken i babondu menahang kap." Berarti kecedan ate iendesken e man Dibata erbahanca menahang kegeluhen. Erti kata menahang e, e me kecedan ate e salih jadi keriahen ukur. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Tengah berngi si mesuni medak kel aku, kuinget kam nandengku, erkusik pusuhku. Bagi tempa kubegi sora, tedeh kel aku rindu nande, ku nande, ku nande. Kuinget kerina bage perbahanenku, si la rengadi erbahan si nggeluh ukurndu. Piah ngerance kel kam daging si kubaba nande, ku nande, ku nande. Udan la tampil udan idalanindu nande, las la tampil las pe igengkenndu. Piah ersada iluh ras panasndu, lako ngepkep kami kerina anakndu. Nande. E maka robah kel aku, e maka jera kel aku, ulanai tangis, ulanai ngandung nandengku. E maka robah kel aku, e maka jera kel aku, ulanai tangis, ulanai ngandung nandengku. Selamat bergabung dengan YouTube Rangga Musik Channel. Kuinget kerina bage perbahanenku, si la rengadi erbahan si nggeluh ukurndu. Piah ngerance kel kam daging si kubaba nande, ku nande, ku nande. Cirem pe kam, tapi natangis i bas pusuhndu. Tayang pe kam, tapi la tunduh. Ngukur-ngukuri dan idalanindu nande. Las la tampilas pe igengkenndu. Piah ersada iluh ras panasndu, lako ngepkep kami kerina anakndu nande. E maka robah kel aku, e maka jera kel aku, ulanai tangis, ulanai ngandung.